BJP Democratic Liberation Front klembangphu Jackson Ronghang police arideng apran kedam. Diphu Pirbi Market Auditorium Hall along Sarkari Gaonbura amahang kethek ingdeng 108 katalon pon. Kesodet abangpi pen se kachelangji aphan kerap kachohang. Assam Gramin Vikash Bank Deithor Branch along link kavedet ajok rat atum kesung nang. Longri abirta kelang arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri abirta kethan ponji abang neli Sami Kabin Teronpi, pini birta angton ber arjupon-ik sinang. Risim kangtang ke-ot asong song throk atum monsam aklam vangdet pen puthot non akimi asong Karbi Democratic Liberation Front pu amahang pathek pontanglo. Lapen Karbi Democratic Liberation Front thihek pen KDLF along klembangphu Rongmongve Bibia Kro arong along chepachong pu police atum joijoi pen birta longsi Matijong niphai 17 adap porphai 4 ra minute 30 apor malom Rongmongve Police Station kaparlo angkang Bibia Kro arong an pale damsi KDLF klembangphu aphan kenep kangnang ponji aphan kabor-i pon ahut KDLF klembangphu kekat kabor-i ahut hele amu kepangjar dun ajok KDLF klembangphu aphan kedamjui abangphu Jackson Ronghang pusi pangthek pon. Alangli ahem Rongmongve Bibia Kro arong. Police atum pen kepachini pon ateng ke apran kedamjui abangphu KDLF a chairman lapen Rongmongve Deopani alangroi along kekimbom atum aphan tangka kehang pon along kacherap dun ta do puta police atum pen pachini pon. Kohora pen Mirsing Tokbi, Karbi Longri Abirta. আমি এটা search operation কৰিছিলোঁ। এইটো খবৰটো বেচিকেলি যোনটো KDLF group আছে, কাৰ্বি Democratic liberation front, তেওঁলোকে এতিয়ালৈকে চাৰেণ্ডাৰ কৰা নাই আৰু বেছিভাগ কেছতে কিডনেপিং, এক্সটৰ্শ্যন এইবোৰত জড়িত হৈ আছে। তেওঁলোকৰ মেইন লিডাৰজন আছিলে জেকচন ৰংহাং। তো সেইমতে আমি বিবিয়া ক্ৰত থকা বুলি খবৰ পালোঁ আৰু আমাৰ এটা টিম এটা গোটেই চাৰ্চ অপাৰেশ্যন কৰা হ'ল। আৰু চাৰ্চ অপাৰেশ্যন আমাৰ দুইটা পক্ষৰ মাজত ফায়াৰিং আৰু ক্ৰছ ফায়াৰিং হৈছে। তাৰপিছত জেকচন ৰংহাং ইনজুৰ্ড হৈছে, তাক আমি মেডিকেলত আনিছোঁ আৰু ডক্টৰে তেওঁক ব্ৰড ডেড ডিক্লেয়াৰ কৰিছে। কিমানজন আছিল? তেওঁলোক চাৰি পাঁচজন কেডাৰ আছিলে, বাকীকেইজনতো পলাই গৈছে। কিছুদিন পূৰ্বে তেওঁলোকে কাৰোবাক অপহৰণ কৰিছিলে নেকি তেনেকুৱা? হয়, জেকচন ৰংহাং হ'ল মাষ্টাৰ মাইণ্ড আছিলে। আপোনালোকে 11 ডিচেম্বৰ এজন ইয়াতে ব্ৰিজৰ কনষ্ট্ৰাকশ্যন কৰা ৱৰ্কাৰ আছিলে, তেওঁ হেড ৱৰ্কাৰ, তো তেওঁক কিডনেপ কৰিছিলে। সেই মানুহজনক আমি 15ত আমি ৰিকভাৰী কৰিছোঁ জংঘলৰ পৰা। তেওঁৰ অৱস্থা এতিয়া কণ্ডিশ্যনটো ঠিকেই আছে, তেওঁক মেডিকেলত ৰখা হৈছে। তো এই কিডনেপিঙৰ মাষ্টাৰ মাইণ্ড আছিল জেকচন ৰংহাং। আৰু অকল এটাই বুলি নহয়, তেওঁৰ এগেইনষ্টত পাঁচ ছয়টা কেছ ৰেজিষ্টাৰ হৈ আছে, বেছিভাগ arms act, extortion act. তেওঁলোকৰ মূল উদ্দেশ্য অপহৰণ বা লুণ্ঠন এনেধৰণৰ কামেই আছিলে? হয়, আমি ডিমাণ্ড পেড পাইছোঁ, মানি ৰিচিপ্টো পাইছোঁ আৰু তেওঁৰ লগত আমি এটা পিষ্টলো পাইছোঁ, সজীৱ গুলী পোৱা হৈছে। Matijong niphai 17 arni All Karbi Anglong Sarkari Gaonbura Association thihek pen AKASGA atum pen patirpi ponsi Diphu Pirbi Market Auditorium Hall ahem along ingdeng 118 Sarkari Gaonbura amahang kethek arni talon pon. Alohi aman pen MLA Bidya Sing Engleng, EM Khonsing Rongpi lapen EM Roton Teron atum chetongdunsi mei ardi pidun. Kadokave West East Karbi Anglong asarkari gaonbura atum chetongpet pen bang 500 atum chetongdun rinti. Mei along sarkari gaonbura atum kaprek a-district atum aphan ason ladak Karbi Anglong atum aphan ta bai kemesen kelongji aphan sorkar pen nanglang ponpo lapen chunpo pusi ningje. Alam ke mei pu Sikari Tisso pen Rengke angno ningje pon. All Karbi Anglong Sorkari Gaonbura Association Central Committee ilitum ningkan 118 ningkan kimi katalon Jotmo Divos pu, mane mahang kethek arni katalon. Lasi ningkan 118 kepleng-ik ke lahelo, British hahon bom ahut inut Sarthe Rongpi alangli rat aphan kam keklem kachepadukpik abang. Amatsi DC sir si hang pulo, DC sir si alangliphan kehangsi, edi isi rat akam keklem kejoike aphan alangli pini rat keklem asai theklongbom amatsi alangliphansi British angsong pen kevang atum alangliphan hedi hangsi alangliphan ha Golaghat a isi amohokuma do pusi pu, halaso amohokuma alongsi alangliphan hangsi DC sir abang pulo, nang rat akam keklem thek abang apot netum aphan khajona kerung akam nang raptha pusi alangli kipu ta ho. Amatsi alangli Sarthe Rongpi abang chechakdunlo, lasi laso sorkar pen appointment alangliphan pilo. Appointment pidet pen amatsi alangli penang an rong atok anu sitame la British asor pen chelangsi rong asor along khajona majona kerungdun pini lahai alangli cherapdunlo. Amatsi halabangso pen arni pen amat alangliphan ri sorkar pen agaonbura pu alangliphan appointment pide amatsi sorkari gaonbura pusi alangliphan inglo. Lasi non 1903 aningkan 17 December arni helo alangliphan British arni pen alangliphan kene sorkari gaonbura appointment alangliphan kipi, lasi 1903 pen pini anke hedi 2021, la alangli si la-an nangleroklo, lasi pini ningkan pharo isi ra ningkan krenerkep Sarthe Rongpi sorkari gaonbura kelong jotmo arni pusi nelitum irponsi alangliphan arnam ahirjume alangliphan chohangponlo, lasi sorkari gaonbura atum asong ko-an loma keklem kedam amo an sitame nelitum chethan chimumponji aphansi laso amei along padoponlo. Suri sirkep sorkari gaonbura atum aphan bainong kipi laso ateng Karbi Anglong aphan ta piponpo pu alam nelitum arjulonglo sitame alangli nangchetongdundedet pen amat nelitum ta klardak pen laso alamthe kelongle abangsi nelitum ta ningduklo. Lasi an EM atum, MLA atum ke vaidak pen ke alanglitum than kanghaihedetlo sitame longdaprangpo pu an abang ke nelitum aphan akhan nangpikanglo, ning pathetekanglo, lasi nelitum ta ningthelo, kevangji lang arni an sitame alanglitum along sitame cherap chetodunji, lapen election aphrang aphrang jongsi nelitum aphan lam klar isi akeme longlo, CM sir pen jongsi nelitum aphan lam klar isi nangpi, pine nangpachini pame dolo pulote nelitum sitame sorkar pen kacherap kachetoji aphan ke nelitum ta bor-ipo pusi nelitum akha pilo, lasi neli lamthe lapu-ansi ington. Karbi Anglong asarkari gaonbura atum abainong kepabatponji along un-an pen sai klempiponpo pusi Diphu MLA Bidya Sing Engleng pherangke athengno ningjepon. Dak Diphu rongsopi Rongkribi Aklam Arong Auditorium Hall, Karbi Anglong East and West Sorkari Gaonbura 118 tom jonmo barhiki 118, 118 an aningkan, mane birth anniversary palon along nangchetongdunlo, ning arongpiklo, alangtum aphan laso ekota doji aphan, bangso palon theklo, alangtum aphan suri suri pajilo. Laso logot alangtum isi hini ademand do, sorkari gaonbura atum mo village council along election ahut dak sorkari gaonbura atum aphan ra motamot enponnoi, chairman selection ahut lahai enponte keme pusi nangchinglo. Lapen ke sorkari gaonbura council ahin pen matro 700 pen chiklo ejon kelong. Lasi hala Assam sorkar along do sorkari gaonbura do-an hills baire anke 10,000, 10,000. Lasi alanglitum aphan ta ningdong nangthanlo je ontoto 10,000 manang pi aphan. Ontoto 10,000, 10,000 nangpi nangji pu aphan abangsi alangtum abang nangchingthan do. Lasi neli tame la non alangtum aphan pukanglo, non kevangji assembly ahut Chief Minister aphan chetong namsi keme. Nanglitum methang chingthang no. Seta laso kelongji aphan abang ke Karbi Anglong CM Tuliram Ronghang, MLA bangphli, lapen MP, nelitum Assam sorkar aphan thanpilo. Lapen ke Finance Minister Ojanta Neog ta nang-encourage-dun do. Muthe hala budget abang abang beda, mas ke neli jalo. Non la LD budget aso along bang tahai, lahai bang alangtum ta khobor chingki dam theknon ne. Alangtum chetong dam ahut jongsi neta dun nangke, neta dun ta lam chak chak. Nangli pu sir, Je non ba sorkari Upper Tarapung Taro arong Probas Ronghang achor, Sangpi Sila Beypi keso penang ajir dinglo. Ingthum pen amat karpong mandetlo. Tarapung ahavar hospital kave ajoine achor Probas Ronghang abang keso menangji pu pen rongsopi mate Koilamati an keso kelangji aphan chevanlo. Bonta keso abang kemeji kali, keso abang aphi-ong abi tan-ong puta chethanpon. Lapu alanglitum asopi inut do. Asopi sitame bihek lang, chiklo joni kepleng anvet lang. Lapu asarpi abang keso abi ketan-ong ajoine amethang pen kecho kejun ahok kave pen ajok methang achulang sitame aso aphan pimovedetlo. Non abang aso lapen achor kesodet aphan kachelana aphan kesunglo. Kecho move pen chenglok se kachelangji aphan ta avedetlo. Lasi se kachelangji aphan CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen MAC Pobitro Rongpi atum aphan nangrap vektha pusi kachiningripon. Komane bangphu abangpi atum kerapji ninghang pulote account number 38115508934 lapen IFSC code number 90223616142 along rap iknon. Keso abangke aniyong ke ingthum, ingthum cheriso ja. Anke ingthak ririk lo, chiphuk lo, laso chiphuk ak lo, laso anghai vangju. Lo ma la ari bethen ta vang. Anke non abang karpong mandet ya le. Karpong mandet le. Te laso keso aputhak nangtum kachipemeji aphan kachiningridunji laso aputhak nangtum labangso aputhak klardak alam thanponji ma? Non abangke netum abangke la keso chipameji aphansi netum chevanlo, anke neli abangke akhorot cholong thekthe ajoine lo, lasi la sar atum pen kerap chohang nangji pu. Nangtum nangli ke achor lo ke dei? Ya, achor lo. Ante le pu nangnerai karjap abangke nangtum arong? Lake netum arong gaonbura lo. Gaonbura lo dei. Ito, ito. Lakha 26 Duarbagori constituency kaparlo Deithor branch Langpi Dehangi Region Assam Gramin Vikas Bank along link kememe ajok Deithor havar rat atum methang kachobirti atangka kachi-endamji aphan kesung. Rat atum amethang kachobirti atangka kachi-endamji aphan adap prang pen barsi inghap along choton damdamlo. Lapen link kememedet ajok kachoton damnak titi dolo. Laso bank along cashier sitame link kememedet ajok ningduklo, lasi prapjin pen keme muchot avarsai kelongponji KAAC kacharibom CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Duarbagori constituency MAC atum klempon asonte mesenji pusi pherangke athengno ningjepon. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. 15 kilometer. 15 kilometer di bhara ke ko-an bak en lo? Bhara ke 60. Oh, te dak nangli labangso bank ke vang ke tangka nangchulai mate? Tangka nangchulai aphansi vang lo, seta link ave. Link ano te nangli ke vang? Neli nithom ne dolo ke vang. Nithom ke vang ta, arnisi ta nangli nangkuphi pin lang ma? Kuphi. Boi ta link ave, ave pusi. Along do po chedam thujo, dong do pa vang thu neli ke nangphodun det si lo. Kalang. Te nangli ke, nangli methang poisa ma ma lapuson de job card te nangkechethap poisa iklo? Job card ta do, lapen methang poisa ta asap do, lahai chepangrum si non Christmas aphan asap sup nangrehaiji pusi neli ke vang. Tate manager atum kopisi nangpu iklo te nanglitum aphan? Link ave pulo thekthedet lo. Labangso link ave aphuthak te nanglitum kopilo te kethe keding atum aphan? Kethe keding atum aphan neli choningri kangtung ke laso medical tho, abeng aphan nangchingvaipi la link nangpi asonte mesenji pulo atheke netum heloving heloving inglong arlok pen ikeng pen kevang ra do, gari kepothe, gari kave, lahai pen ta netum sungpi apotsi, la nangchingki paprap asonte mesenji pusi choningrilo. Tate nanglitum la non, boi ako link ave pute ante kopilo ante rat atum nanglitum hoi pe ako kipu thuji ke? Nelitum mo pen ta chingvailo, ekdom sonsi chesong doji aphansi ning hanglo. Tongdung ithasi ning halo dei. Ni ko-an tangte nanglitum dak nangkehumri ke ho? Neli ke pini si kevang chenglang sitame kevang paphrang atum nangthanlo he. Pini dam ta ling ave netum ta long ave pusi kaita me lapuson si chethan arjulonglo. Ate kopi atangka si nangli ke-ulaiji pulo? Neli ke ne mena tangka si ulaiji. Kalang dei. Labangso link ave ajoine. Labangso link ave ajoine dei. Jongsi nanglitum puthot ako link avelang mate kopilo anto kethe keding aphan ke kachiningri thuji ke? Laso link ave ajoine ke nelitum kematha ke chingri pen ne si pen pen ta mate laso kami staff lason si pen. Ate nangli men chethan-ikji ma? Neli men ke detail. To, joro lo. August লাষ্টৰ পৰা লিংক আহে যায়, আহে যায়। মোটামুটি এসপ্তাহমান লিংক আছিলে। আকৌ আজিৰ পৰা নাই। কিন্তু আগষ্টৰ পৰা আমাৰ মোটামুটি একেবাৰে লিংক নাছিল, ঠিক আছে? এতিয়া ৰাইজৰতো কষ্ট হৈছে, আমাৰো কষ্ট হৈছে। কিন্তু উপায় নাই নহয়, বস্তুখিনি আমাৰ হাতত নাই। ওপৰৰ পৰা এইটো দিল্লীৰ পৰা মেনেজ হয়তো। সেইকাৰণে আমাৰ হাতত নাই। আপোনালোকে ৰিপৰ্ট কৰিছে আৰু। চাওঁ এতিয়া কি হয়, কেনেকে। Pini birta aphan si kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.